Hola, amiguitos. ¿Están listos para aprender los sonidos de los animales? ¿Cómo se escriben sus nombres y un dato súper curioso? Acompáñame en esta aventura divertida por la naturaleza. ¡Vamos allá! ¡Mira! Este es el león. Así suena el león. Se escribe L-E-O-N. Mira cómo camina en su hogar salvaje. ¿Sabías que el rugido del león se puede escuchar a 8 kilómetros de distancia? Es un rugido muy poderoso. ¡Wow! Aquí está el elefante. Así suena el elefante. Se escribe E-L-E-F-A-N-T-E. Mira cómo camina y mueve su trompa. ¿Sabías que los elefantes pueden reconocer su reflejo en un espejo? Son muy inteligentes. Hola, esta es la vaca. Así suena la vaca. Se escribe V-A-C-A. Mira cómo camina tranquila por el campo. ¿Sabías que las vacas tienen mejores amigas y se estresan cuando están separadas? ¡Qué tiernas! Este es el mono. Así suena el mono. Se escribe M-O-N-O, mono. Mira cómo salta de rama en rama. ¿Sabías que los monos usan sonidos, gestos y expresiones para comunicarse? Casi como nosotros. ¡Wow! Aquí está el perro. Así suena el perro. Se escribe P-E-R-R-O, perro. Es muy tierno y pueden vivir en casa con nosotros. ¿Sabías que los perros pueden oler hasta 100,000 veces mejor que los humanos? Son súper olfateadores. ¡Miau! ¡Aquí está el gato! Así suena el gato. Se escribe G-A-T-O, gato. Mira cómo se estira y se relaja. ¿Sabías que los gatos duermen hasta 16 horas al día? ¡Son unos dormilones! Este es el pato. Así suena el pato. Se escribe P-A-T-O, pato. Mira cómo nada y agita sus alas. ¿Sabías que los patos pueden dormir con un ojo abierto? Sí, es verdad. Aquí está el caballo. Así suena el caballo. Se escribe C-A-B-A-L-L-O, caballo. Mira cómo trota por el campo. ¿Sabías que los caballos pueden reconocer emociones humanas? Son muy sensibles. ¡Atención! Aquí viene el lobo. Así suena el lobo. Se escribe L-O-B-O, lobo. Mira cómo se mueve en la nieve. ¿Sabías que los lobos viven en manada y se cuidan entre ellos? Son una gran familia. Hola, este es el delfín. Así suena el delfín. Se escribe D-E-L-F-I-N, delfín. Mira cómo nada en el mar. ¿Sabías que los delfines tienen nombres entre ellos y se llaman por sonidos? ¡Increíble! ¡Lo hiciste genial! Ahora ya conoces más sobre estos increíbles animales. Si te gustó este video, no olvides ver los otros que tengo para ti.
Hay muchos más por descubrir.